Halo, semangat pagi para pemirsa semua! Teman-teman, simbol TV. Apa kabar hari ini? Semoga dalam keadaan baik dan senantiasa diberikan kemudahan dalam segala sesuatunya. Saat kita melintasi sebuah jalan raya ataupun sebuah jalan, kita sering mendapati sebuah garis-garis lurus, garis-garis putih di jalan raya yang kadang lurus, kadang juga putus-putus, kadang berbentuk. Lingkaran dan kadang berbentuk yang lain, garis-garis tersebut biasa dinamakan dengan marka jalan. Banyak sekali fungsi dari marka jalan tersebut. Masing-masing dari garis-garis yang berbeda-beda itu juga mempunyai arti yang berbeda pula. Ketika kita ingin berkendara dengan aman, kita harus memahami arti dari marka jalan tersebut di kesempatan kali ini saya akan memperlihatkan kepada banyak semua cara menyablon jalan ini atau tukang sablon jalan ini bagaimana bekerja atau tukang membuat marka jalan ini bagaimana mereka bekerja yuk kita lihat bersama-sama seperti apa mereka bekerja membuat marka jalan ini Nah ini teman-teman semua, tim dari marka jalan sedang melakukan pembuatan marka jalan berbentuk garis lurus di paling tepi dari sebuah jalan raya. Tukang sablon jalan. Seperti ini cara kerja mereka. Kita lihat bersama-sama di kesempatan kali ini. Marka atau tanda jalan merupakan suatu tanda yang berada di permukaan jalan yang berfungsi untuk mengarahkan arus lalu lintas serta membatasi daerah kepentingan lalu lintas. Marka jalan memiliki berbagai bentuk; ada yang berbentuk garis lurus, garis membujur, garis melintang, hingga membentuk garis serong. Di Indonesia sendiri marka jalan diatur dalam peraturan menteri perhubungan nomor 34 tahun 2014 yang diubah dengan peraturan menteri perhubungan nomor 67 tahun 2018. Adapun fungsi dari marka jalan adalah untuk mengatur lalu lintas, memperingatkan atau menuntun pengguna jalan ketika berlalu lintas. Pada umumnya, marka jalan bisa berupa peralatan atau tanda. Tanda jalan biasanya terjadi warna putih, merah, kuning, maupun warna lainnya. Marka jalan berwarna putih dan berbagai bentuk berwarna kuning menyatakan pengguna lalu lintas wajib mengikuti perintah atau larangan sesuai dengan bentuknya. Biasanya menyatakan berupa peringatan batas tepi jalan dan marka pembagi lajur atau jalur. Nah, selanjutnya. Marka jalan berwarna kuning menyatakan pengguna jalan dilarang berhenti pada area tersebut. Biasanya, marka peringatan ini berbentuk segitiga di sisi kiri jalan serta marka kotak kuning. Sedangkan, marka jalan berwarna merah menyatakan suatu keperluan atau tanda khusus. Marka ini biasanya digunakan pada zona selamat, sekolah, ruang stop khusus motor, dan lajur khusus bus. Salah satu marka jalan yang mungkin saja kita sering temui di jalan raya adalah garis putih dan kuning. Fungsinya bukan hanya sebagai pembatas jalan atau lajur saja. Tapi ternyata tiap garis ini memiliki arti masing-masing. Satu garis putih putus-putus. Ketika kita melihat marka jalan berupa garis putih yang putus-putus, maka ini artinya kita diperbolehkan untuk berpindah jalur atau mendahului kendaraan lain sambil tetap fokus memperhatikan kondisi dan situasi lalu lintas di sekitar. Garis putih tanpa putus. Marka yang ini kembalikan dari marka jalan yang pertama. Ketika berkendara di jalan raya dan melihat tanda garis berwarna putih tanpa putus-putus, maka kita tidak boleh melewati garis tersebut. Itu artinya kita dilarang menyalip atau mendahului kendaraan yang ada di depannya. Kita harus tetap berada di jalurnya masing-masing garis putih tanpa putus marka ini kebalikan dari marka jalan yang pertama kita pergerakan jalan raya dan kita garis berwarna putih tanpa putus-putus maka kita akan atau kita tidak boleh melewati garis tersebut ini artinya kita dilarang menyalip atau mendalui kendaraan yang ada di depannya kita harus tetap berada di jalurnya masing-masing dua garis putih atau garis kuning tanpa putus Marka jalan yang selalu ini berarti pengendara tidak boleh melewati garis tersebut Dan tidak boleh mendahului pengendara lainnya Yang keempat, satu garis kuning tanpa putus Marka jalan ini biasanya ditemui di tepi jalan dengan komposisi garis putih sebelum garis kuning Pada bagian tengah Garis kuning memiliki arti bahwa kita diperbolehkan menyalip kendaraan di garis putih selama tidak keluar dari garis berwarna kuning, marka ini jarang ditemui di Indonesia. Kemudian, marka jalan dengan garis ganda putus-putus dan tanpa putus. Biasanya, marka jalan ini sering ditemui di wilayah perkotaan. Dari sini, memperbolehkan kita yang berada di sisi garis putus-putus untuk berpindah jalur. Sementara bagi kita yang... Berkendara di garis tanpa putus tidak diperbolehkan untuk berpindah jalur. Semoga pengertian marka jalan dan fungsinya bisa menambah wawasan bagi kita semua, terutama bagi yang sering mencari jalan raya di wilayah perkotaan, sehingga bisa meminimalisir terjadinya kecelakaan. Karena kurangnya pemahaman mengenai apa itu marka jalan.